Cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Napasangi, kedaite cicak e ko renringnge, makkalolo, mammekko, anrena tu cicak e luttu, cicak e de naluttu. Luttu ke cicak? De, tapi sininna nanre cicak e luttu maneng. De nadele Puang Allah Ta'ala sitongenna ko to melo manu. Makkeda masa iya cicak de naluttu, napa anrena luttu? Mesti naluttu to alena. Tapi made naluttu. Tapi aga elongnge, dia maneng naje iya ko 2000 nassumbangeng Puang Allah Ta'ala napenangkureng. Iya, 2000 rupiah karena Allah. Iya ko 100 sebbu asenna nateppu. Jadi Puang Allah Ta'ala sekku napake ku 2000, iya ko 100 sebbu asenna. Ini jadi bunge, Pak, mega tu tau, Pak, natutu bunna. Iya, guru toki okko bunge. Iya ko tuli yalai waena tu de name cappu. Nappa tuli mapaccing. Tapi aja gare tali tenna mabbau waena. Makko mati tu waramparang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء وما في الأرض وفي البحر وكلهم مؤسسين جمعيتنا حضرة العلماء وكلهم لمشايخنا ومشايخ مشايخنا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. شيخ لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah yang kami muliakan, kami ta'zimi, sahabat kami, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Duapitue. Yang kami muliakan, alena to malebbita Bapak Kepala Desa. Yang kami muliakan dan kami hormati Bapak Babinsa, seluruh kepala sekolah, para tamu undangan, sahabat kami Ustaz Harkaman, dan seluruh ibu-ibu majelis taklim dan tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus Akhinal Fadil Al Mukarram yang selaku pembimbing dan pembina anak-anak kita di TPA Al Fatah. Semoga beliau sekeluarga senantiasa diberikan kesehatan, diberi umur panjang, sehingga dari lisan beliau anak-anak kita mendapatkan hikmah, dan dari lisan beliau anak-anak kita mendapatkan keberkahan. Sehingga tempat ini diturunkan dan dicurahkan berkah dari langit. Dan insya Allah masyarakat akan mendapatkan sakinah, mawaddah, dan juga warahmah. Insya Allah. Bapak, Ibu sekalian, ini tema sebenarnya tidak mudah. Ya. Jadi, temanya ini agak dalam, mengenal diri. Ya. Satu. Ya. Jadi, mengenal diri. Ada qaulun ulama, itu bukan hadis. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Niga missengi alena, iya missengi puanna. Ini bukan hadis. Jadi jangan katakan itu hadis, bukan. Itu qaulun ulama. Makanya sebagian ulama kita ketika menyebut ini mengatakan al hadis au kama qal. Iya. Hadis ataupun perkataan ulama itu lebih amannya. Iya. Jadi untuk missengi aleta sitongenna, yang paling pokok adalah pekkui carana iyaro sininna engkae ipakengka ri lalenna atuo-tuongeng linota, itu adalah hidayah dan hadiah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ko nissengi tu tauwe alena, pasti de nasombong. Saya mencoba membagi sedikit demi sedikit. Mudah-mudahan tapahangi. Saya bahasakan sesederhana mungkin. Makkeda iya idi passempajangnge, pabbere jamaah ko masigi e tuli laowe massempajang, aja tasombong. Nasaba magai, de namungkin massempajangngi okko masigi e, de namungkin laoki mabbere jama, narekko de nalengngi eppa passeng Puang Allah Ta'ala. Nomoro seddi adisingeng, nomoro dua teppe, nomoro tellu pammase, nomoro eppa umuru. Pasti itu. Niga malengngi teppe Puang Allah Ta'ala, kenroi nataro okko atie. Iyako nalegga iyaro teppe e, de namuki massempajang. Jadi de naweddingngi bangga narekko to massempajang, nasaba tennia tu idi nassabari na to massempajang. Tapi pabberenami Puang Allah Ta'ala lokko ridi, napaddibola ri lalenna ati iyaro teppe e, alena makkatenni masse'i, tapi iyako naleggai Puang Allah Ta'ala, de namuki to massempajang. Maka jangan pernah sombong karena kita melakukan ibadah. Itu karena Allah yang memberikan barakah dan keimanan. Jadi aja takkeda itaki idi de nengka to alpa lao masigi e. Gitu. Iya, engka itu iyanu tuli ukkumi ladda-laddana lo enjo na dega gunana. Itu kan biasa begitu. Engka itu iyanu. Jangan, tidak boleh. Perintah agama, ketika engka aga-aga irita, de naweddingi pauja, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadihi." Paling tidak kita menggandeng tangannya. Bangsanana Pak Desa cocok. Kimeh kalau masigi. Fa illam yastati fa bil lisani. Iyako de nacocok iyaro, fa iyako anak guru na punggawa, ai maraji-raji tu. Iya poko punggawa anak guru magampang. Iya. Iyako Kapolres suroi Kapolsek e masija luppa. Iya. Tapi iyako Kapolsek melo ceramai Kapolres e mapeddi ulu. Iya, itu kami kira. Jadi iya nengka jabatan cedde iya katenni, nengka iya wata, iyanatu wedding menggunakan kekuatan. Bettuangenna tanda tangangnge ga kadae, anu cedde. Tapi ketika tidak bisa, palingan nasihat. Mapparingerrangi. Nah, nasihat yang paling bagus itu adalah sitongenna mapparingerrang ko sempajangnge, azan. Iya. Bang. Iyatu nampai sebenarnya itu bahasa Arabnya uzunun. Itu kan telinga. Bettuangenna iyatu bangnge lokki do cili. Itu. Iya narengkalinga mo tu te. De tu gaga tau pak dega hidayana. De ya usapaka itu toko makkeda, madi tasempaja, depi gaga, depi gaga pappakedona. De, iya sengnge pappakedo, papparingerrang. Idi mi de to kedo. Engkani pappakedo, de mi nakedo. Itu magi makkeda engka pappakedoe. Iya nattama wettu sempajangnge, tette engka ko atie metto makkeda, "We, loro niro." Pappakedo na iya tu. Demi na to kedo. Kan makkiro. Tidak ada orang itu tidak dikasih. Makanya iya ko de metto gaga iya tu, pappakedo tu kilaleng atie, de metto nakennai hukum tauwe. Kega tau de nakennai pappakedo, nomoro siddi tau jangengnge. De memetto ga pappakedona tu tau jangengnge, mappasiterru-terru, de tu nakkeda tau jangengnge ko bangi te loro ni, tania tau jangeng iya tu, tau mainga. Iya. Jadi itu yasengnge pappakedo pole laleng ko atie metto metto tu makkeda loro ni, assara ni. Iya. Iya, tapi dua tu bahasa. Iya nakkeda tauwe, "We, made pa naloro," berarti to makanja teppani. Iya, apa macinna ni massempajang tu. Iya mi ko makkeda, "We, lorosi." Ai masalah-salah itu. Iya, iya nakkedana, "Wih, assara si." Iya, iya, iya ko makkedai, "Made pa naloro." Made pa natama assara ero, denre pasedding. Ah, tau maseka na atinna lao massompa. Iya. Jadi iyo poko makkeda, "Wih, lorosi." Engka lalo, "Wih, babawasi." Iya, kami tu tau makko tu. Tapi nangga biasa miro. Jadi pappakedo tu nomoro dua tau matinro e. De metto tu gaga tau matinro seddingi bangnge de gaga. Iya ko makkeda matinro iya nasedding, de natinro iya tu ko naseddingi tau liumi. Iya. Iya, dua rupa tu. Apa iya tu tau matinro magampang iteddu, Pak. Tau liu mi tu marejji teddu. Iya, iya ko matinro te naigessa mi baje napesedding. Iya ko tau liu makarejji teddu iya tu toli maggalere. Dari to tu teddu toli kedo-kedo mindo kajena. Iya, makitu. Jadi de tu namagampang iya tu. Kemudian fa illam yastati, iya ko de mulle, fa biqalbi. Paddoangeng nampake. Makko maneng okko agamaewe. Tellu maneng tu sitodong kekuatan. Iya, aga pakkulletta. Ko engka gaga, engka sikola ta, engka TPA ta, he. Luar biasa, Pak Bu. Engka namelo malai sara, apa bahaya tu nana e ko de nengka ni pagajari. Makkedai Nabitta, "Man mata wa laisa fi unuqiha mata mai'atun jahiliyah." Narekko engka ko tu siddie kampong, degaga tau lao mappangaja, mapparingerrang, namate tekko tu kampongnge, maka orang itu mati jahiliyah. Pentingna tu yasengnge papparingerrangnge. Iya. Aja na bangsanaku, Pak, tatajeng makkeda lo paringerrangi ki, kega pa wettu. Nasengngero na Pak Desa tahun 2021, Pak Desa ya. Napatattau napaka engka rewe. Iya, jadi aja, imatta okkoe anakta yang sementara membina anak-anak kita. Jadi, cilakappa tu idi, tau padallongnge. Narekko de talai tike tama suruga onrongnge okkoe. Iya. Makkamaja kan anak e, Pak Desa, de to? Iya, siaga cedde'na, Pak? Oh, iya. Cedde ladde tonga, ha. Pakko iye, Pak. Uwasiatkangngi. Engka tu passidekka narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkada de nalai ipasipulu te ko padang mahsyar. De to nalete okko siratal mustaqim. De to nitimbang amala'na. Apa nappai melo lokko padang mahsyar, manapodangi Puang Allah Ta'ala malaika'na makkeda, "Lao mujempu iyanu mubawai ke ila rafiqil a'la." Onrong kaminang matanre. Jaji de nantri te tu, Pak. Na iya ko mallalengi te lao padang mahsyar, massebbu tau ngallalengengi iya tu nappaki wedding lettu. Tapi engka tau kaminang masija, pada ko loroi najokka, lettu assara, itani allalengi. Tapi engka tau massebbu tau mallaleng, nappa lettu. Engka tau malessi, engka tau matengnga, engka to nappai melo lao nijempu. Kega na melo tau lah. Puh, makasih je tappa iyaro masija melo. Iya, iya. Makanja cocok, cocok. Tapi lalenna de to na magampang. Iya. Iya ko passidekka Makkeda iya 25 sebbu siuleng. 10 ikali 10 berarti 250 sebbu. Jadi, iyatu ko massumbangngi 25 sebbu, 250 sebbu angke'na tu langsung. Apa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, langsung upaggenna 10. Tapi iyako iyaro na sumbangengnge tapatamako sikolaewe, napakei anana'e roko nalliangngi karpe gurue, nakkamajarengngi listrik aga komai, dipake untuk gaji guru aga komai, itu menjadi masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Paggalung maneng mo kapang okko di? Paggalung mo di? Ah, iya. Jolo-jolo utanaiki paggalungnge. Apa aja lalo taddareke ko paggalungngi? Iya. Maderri tia lo poda paggalungngi makkeda tau makurang sukkuru to iye. Tuli maddareke cedde na duppa na dua pante mi na panona na 10 karung na duppa naddareke. Iya. Jadi aja taddareke di paggalungngi makkeda cedde iduppa maje nangka cedde. Na dua pante mi je tu mupanoe na 20 karung muduppa makkeda cedde. Iya kene 20 karung muampo na dua pante mi muduppa dareke no. Kan begitu. Iya. Jadi aja taddareke. Nakennai ayat ro, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Pada akkalebarakenna narekko engka tau massidekkangngi waramparanna ri lalenna Puang Allah Ta'ala, padai tau mattaneng asewe ro, ciddimi nataneng, menre mabbua, nattakke pitu, gangka 70, bahkan wallahu yudaifu liman yasha. Gangka de nairui sebilang. Iya. Jaji makkolebba tu, iyanatu ampai iya kene ko tau mate, na iyaleng nyawana cinampa rewa, demi ni parewakang. Makkeda bikene engka lalenna tau mate rewa lokko lino, ciddi mbami najama, melomi massidekkangngi waramparanna. Mappakaingaka. Jadi tau padallongnge, tau tanru tedongnge, tau lancirangnge, aja na ulawengnge batu dipalala. Lo bottingnge macella maneng gangka sikku mappamulo ko lettu. Kami pole benreng okko. Katoni okko. Itanai kega tole bu aji naseng lo lalo ka corona. Deto gaga ko ya. Aja na ulawengnge pasilapo, pasilapo monro bolae. Taseggi ko mati, bene monri mi tu male. Poda memenni. Masagi de na baine lakkai tappa mate. Tuoki lagi na melo mabbaine palai ko mate. Iya, upoda memenni, upallampurangi. Iya ko de tamateppa rewani gare matu tanaiwi. Ko tudangi ko pura manre tattuda-tuda tatanai gare kada, Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka. Palingan makkedami, "Tero mirita." Iya itu, iya itu jawabanna. Keadaannya di bawah. Iya, mapparingerang ae. Bettuangenna aga? Bikene tissengngi maga sija'na nallupaiki teko to mate, na degaga tau tajampang. Essoewe mateki, mungkin orang menangis. Tapi 2 hari, 3 hari, pajani. Iyami wedding terri keluargata. Mate lakkaie bainemi tu maderri terri. Genna isulang napasang mani ko Facebook e. Sudah 1 bulan bapaknya meninggalkan. Nappa mala gambara terri ko tu. Iya nengka duda komen makkeda, "Sabar sai naseng makasi." Enyo. Upasa memangi. Bettuangenna aga? Makkedai tomatoatta riolo. Pasangi, sampai hari ini saya pegang. Wija-wijammu murennuangeng, wija-wijammu murennuangeng buta ciwaliko. Tau laingnge murennuangeng buta rapako. Iya. Iya ko anakmu murennuangeng buta ciwali mopo. Bettuangenna engka napaddennuangemmu tapi siwali. Apa engka syafaat pahalana mutajeng. Kamakuiro. Apa iya na etuki lagi, Pak, nikiri lo Juppandang makkuliah, iya mina talipo ko cappu idi. Iya. Ya kongka nikirimangnge lettu ma SMS mani kadang kani tama. Iya. Tuki ya, apalagi ko to mate. De nengka natallipongi tu makkeda purani ga manre, Pak, magi madisi-disi moki ga manessa toki, apalagi ko to mate. Aja na anakta tanawai, idi na bau tanai. Akkasiaga lao tasiareki burukna tomatoatta iya matewe lalenna sitaungnge. Akkadua. Iya mi nagenna katellu ko pura mappabbotting. Apa anenena liwa caina ko dena lao massiara appona ko masuk pura botting. Iya. Ita ni nama-nama ini gare. Aga naboko tapassadiangengngi aleta narekko tauwe tarennuang. Warampara sapuri pala kitu cappana. Masa di idi siladda makkaresongeng. Engka gaga ye cinnai yanre itaha tigerro e demi untuk pakengka-engka. Kan makkoro. Iya nanti apa iko engka tau maka dareke, Pak, tuli maka, maka tosekki. Magai. Makkutana dori sia doriangnge, kadete 200 sabbu, nasawai suli paga, padahal 1 juta dina katenni. Tau pakunrunna. Nono wai gare. Iyanatu nakkeda gurutta, iyatu tau malempu e nak, tennia iyatu mitteengngi dompe'na tau e nappa natira lao bolana, makkeda engke baratte, tania, sabbinna mi lempu e iyatu. Kega yaseng tau malempu, iya kongka nacinnai, de nassekkekeng alena. Iya, iya tiasa tau malempu. Iya ku yitte megaganna teni parewa lao bolana, sabbinna mi lempu iyatu. Iya. Iyanatu nakkeda gurutta ko macinna ladde ko manre dorian na de nagenna dimu, pop ice rasa dorian na muelli. Itu aja mo sekkekeng alemu. Iyanatu asogireng hakiki. Iya. Tau de nasekkekeng alena. Iya. Kita anggap biasa, Pak. Tapi itu ilmu yang diajarkan para sufi. Itu ilmunya para sufi. Makkeda iya ko de muassekkekengngi alemu, insya Allah de napanrasa-rasako. Itu kuncinya. Iya. Jadi ini yang saya anukan. Kemudian, kega na tau onna ro? Satu, satu. Jauh ya, jauh anunya ya. Oh, mabela. Satu, satu. Oh, iya. Iya, na mate iya pajaka. Iya. Iya. Jadi, upasengi, upasengi ya. Aja na sininna waramparangnge ana'e manengngi rennungeng. Aja. Ahli warisse manengngi rennungeng aja. Acilakappa idi narekko degaga cedde waramparatta tawakkapakang untuk agamana Puang Allah Ta'ala. Masa idi pasipulung esso wenni, idi makkareso, turuwali pusae. Engkai ana'e manontong, engkai ana'e ma-HP, engkai ana'e lao jokka nappa idi makkareso. Mu malasaki to tolloto galungnge. Sisenna mabbage warisiki, bagaimana wija-wija pura bageangnge mallagai imonri, degaga tawata. Idi calla ko laleng kuburu, jama-jamang mate itu. Nah, napa gare? Iya tau maupa e, Pak, iya tau macca e, nabbagiangngi waramparanna tapi engka nasesa cedde. Namo siddi mi galung nasesa, namo siteppo mi galung nasesa. Tellu are atau abbinenna. Aja gaga bage iya siddi galukkuna. Taroangengnga engka tu pesantren tahfiz sokkoe Padalong, engka tu TPA koro Padalong, sininna ise'na iyaro ko mumaina assele'na patamangnga okkoro. Namokkoki laleng kuburu, de napaja massolo pahalana tatarima. Ini yang banyak orang tidak pakai, Pak. Iya ko anak irennung, de gaga. Apa iya tu teko purani botting mawatang, iya mina galunna bapakna ki dompeng. Maggugu te galunna bapakna, mabbajase te galunna bapakna, sisenna isangki nenneng makna. Iya, tapi de to nako atau pada long de, de. Mabessa maneng makko ai. Iya. Jadi, ini penting saya wasiatkan. Usahakan inang kecil wakkapata. Ina tu ampai, Pak, maka tu ega tau maka sekke mabberengi galunna niala laleng. Jalan tani. Tau de napahangi iya tu. Iya nola mui tau iya tu de napaja mallolongeng pahala. Iya ko galutta, numai anakta belum tentu mallolongengi pahala. Nassumbangeng pi tallolongeng. Iya ko mancaji jalan tani pada iya lalengnge, he, iya nolai tauwe, tetap mallolongengi pahala matteru. Tapi engka pa hadisna Nabitta. Aga hadisna Nabitta? Pahala yang paling besar adalah mengalirkan air. Iya, engka kan, kan aga sumur borna iya. Oh iya. Iya. Oh, sumur gali. Iya, aja tatutu iko sumur gali. Karena itu saya dapat dalam satu hadis bahwa nanti ya'ti fi akhir zamani min ummati, nanti di akhir zaman umatku itu akan melakukan pertumpahan darah. Itu karena memperebutkan air untuk dia minum. Jadi iya tubungnge nattettu nabitta itutu. Iya makkokkoe mega ka sumur bor mani. Aga meta pigau ko mate listrik. Meki miso i menre. Dan itu akan terjadi. Kita sudah lihat peperangan Iran dengan Israel. Ketika dilumpuhkan listrik, maka tidak akan naik air. Iyanaro naseng Nabitta sipaccolo dara tu tauwe, siwunu tu tauwe gara-gara hanya untuk mengambil air minum. Itu. Dan itu di akhir zaman kata Nabi. Ya, makanya upasengi, iya tubungnge, Pak, mega tu tau, Pak, natutu bunna. Iya, guru toki okko bungnge. Iya ko tuli yalai waena tu, de name cappu. Nappa tuli mapaccing. Tapi aja gare tali tanna mabbau waena. Makko mati tu waramparang. Iya natoli itaro tu makkasola tu. Iya. De upittau ki alo paringerrangi. Tapi kega tau naseng Nabitta tau salama, nappai mallala lao pada massar ni jempu, aga naseng Nabitta, tau massidakkae, de nissengngi niga nasidakkai. Tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Ah, iya makanja. Kega? Ko engka tau makkeda, "Karena Allah 100.000," tania tu. Tanpa nama 500.000, tania tu. Atau makkeda tabe engka sumbangakku tale, karena tania tu. Kega pale? Yasengnge tau matu ijempu langsung, de nitimbang amala'na, de nalalo ko titian siratal mustaqim, langsung ibawa ko ila rafiqil a'la, kata Nabi, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang. Tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangngi. Biasa ni massumbang makkoro. De nengka magampang. Nengka mo nomoro'na Pak Desa tala. Engka nomoro'na Ustaz yako tala. Yako takko mancaji pondok tahfiz si matu okko nengka anak-anak makkapala, tatalipongi bang ustazna. Engka ga anak ko tu de namampu ye. Engka ga anak ko tu anak yatim, makkeda engka. Siaga pakkamajana anak Ustaz siuleng, makkeda 500 sebbu. Makkeda aja natapodangnga asenna, aja natapasiruntu ka taunna, tabe iya pawajareng iya tu pakkamajana siuleng-uleng. De nissengngi iyaro nana'e makkeda niga uwajarengngi pakkamajana. De to tissengngi makkeda niga anana tawajareng. Iyanaro naseng Nabitta, tau massumbangnge de nissengngi niga nasumbang, tau isumbangnge de nissengngi makkeda niga sumbang. Iyo poko ipasipulungngi anak yatingnge, nappa yaleng ampallo, nappa isotingi blender mopa iya. De na langsung iya tu. Iya. Jadi engka tu laleng, Pak, masagena. Tapi dena iya manenna tauwe mulle mola itu. Itu namanya sedekah rahasia. Iya, makega pondok ko kampotta. Itu. Acilakappa idi ko degaga tulle mala ciddi anana. De tissengngi makkeda niga. Selesai mati ro nana'e massikola, massui siruntuki ko pallawangengnge, de nengka nirissa makkeda iya biasa bantu iya nana'e. De to nissengngi ro nana'e makkeda iya bantu iya, ka biasa bantu ka. Apa iya tu ko irissengngi nana'e ni bantu, iya nassu ko pole sikolangnge na siruntu makkeda, "Ide mu madeceng kini tenai." Mega makko tu? Iya. Tappa ningerang, iya na biasa, na wattunna massikola, iya ha biasa bantu iya, tegere. Tapi iya ko de nirissa degaga iyaro. Itulah sedekah yang memang dirahasiakan. Tapi assele'na makketu, de nalo pada massar. Nappai malala dijempu. Itu keistimewaannya. De tona marejji, Pak. Namo baineta ja toni podang. Iya, ja tapodangngi baineta. Iya ko dua baineta aja tapoda dua. Iya. Idi na bawang, idi na bawang. Idi na misseng. Mesti engka ibadata, degaga tau laing misseng, dega tau lino misseng kecuali idi. Apa iya ko iyaro yawana iyaro marejji-rejjini tola. Engkau pa yawana. Makkeda toi Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malenga de nabilangenga, nalenga de to bilangengi uparewakengngi." Iyanatu tau maderri tappa yale dalle maggalette. Iya, de nisseng kada pole kenro, pole kenro dalle'na. Kega iyaro? Marejji-rejjing. To massumbang, tau millauwe sumbangeng, yale goncing onro dui. Marejji-rejjing. Tau millau sumbangeng kada, "Iye, tadi engka goncingna koro lacci laoni tala." Pak to makkedai dia mana ko nacappuri Muhammad. Apa iyaro? Iya, maraji-raji mo pero. Iya. Iya mi magampang-gampang ijama yawana cedde ero, kega ipasipulungi di oko kantong ya nalalo celengeng ya to makkepejja na nikoti silampa nappa ipatama ko celengeng aja nirita makkeda di siaga. Iya, iyanaro nakkeda iya ko murahasiakangngi mualengnga urahasiakan to parewaku. Iya, iyanaro waddi, memang makkapese na malengngo nasa disiratu, iya. Soro de nalaku. De, iya. Iya. Apalagi ko di 10 mana tataro napaki makkapejja-pejja ini makkapejja ngena mau maga 10 mana to bisa buku tilaleng. De, jadi pasipulung koro sininna di, de nirissa makkeda di siaga. Iya. Makanya tu biasa ra ko massumbang natutup bami matana nakemmui dina nappa nabbere. Dere memissani makkeda siaga. Karena itu hadis qudsi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku rahasiakangngi nalengnga urahasiakan tu parewaku. Itu kuncinya. Iya, munrinna iyaro, iyanatu makkeda karena Allah tanpa nama, iyanatu. Iya, Pak, maderri to kaya maprotes makkeda, iya manenna je iya, ko 2000 nassumbangeng Puang Allah Ta'ala napenangkureng. Iya, 2000 rupiah karena Allah. Iya ko siddi ratu sebbu asenna nateppu. Dei Puang Allah Ta'ala, asekku napake ku 2000, iya ko 100 sebbu asenna. Ini jadi masalah to. Tapi de to gaga ko makko di. 5000 dasa karena Allah. Wah, asenna Puang Allah Ta'ala napenangkura ko 5000, sisenna 100 sebbu asenna nateppu. Iya, mestina sibalikangngi. Iya ko 1 juta tassumbangeng karena Allah. Iya, iya ko 5000 asetta natateppu. Ini kan, ini. Kalau kita di tasawuf itu kadang ditegur itu. Iya, maka di gurutta. Aja mappenangkureng asenna Puang Allah Ta'ala kono cedde. Wah, ini kan kadang-kadang ada yang kita anukan. Jadi penting wasiatkangngi saba itu kampongnge ko nonroini anak-anak magguru mangaji. Aga naseng Nabitta. Tania pe hadis qudsi, Puang Allah Ta'ala makkeda, "Inni ahammu bi azabi, falamma ra'aital umural masajid wa julasa'il Qur'an wa wildanil Islam." Makkedai Puang Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, "Inni ahammu bi azabi," meloka panoi paccallang okkoro cidde kampong. Meka paturungi paccallang ku pada long. Falamma ra'aital umural masajid, naiyakia utahangi nasaba tellu passaleng. Nomoro siddi, engka mopi tauwe rosi masigi'e. Ye nengka mo tau massempajang okko masigi'e, pa akkarennuki. Karena di situ masih ada orang beriman. Wa julasa'il Qur'an, engka mopa tau tuda bacai Korangnge, iya nanana'ta. Yasinan malam Jumat, atau baca Kahfi, anak-anak kita yang mengaji TPA, ya mana nih? Nah, patolak ya balae. Kemudian yang ketiga, wa wildanil Islam. Anak-anak biccu'e maggurue agama, magguru agama Islam. Dan dia masuk dua-duanya. Makanya itu ampai anak-anak biccu'e mengaji itu adalah waliullah. Ya nampai, saya sampaikan kepada gurunya, tolong anak-anak kita yang belajar TPA di sini dibuatkan doa untuk mendoakan orang kampung di sini. Terutama semua pewakaf, donatur itu didoakan dengan anak-anak kita yang berdoa. Nasaba tembus tu paddoangenna. Iya idi, maegani dosata. Iya. Pak nengka tau makkeda de nengka wabbelle nappa nabelle-belle. Jana. Iya. Engka. Tapi anak-anak kita itu yang belum balik, itulah waliullah, kekasih-kekasih Allah. Iya ko alena pappala i limanna, tabbukka pintunna langi'e, Bapak Ibu sekalian. Acilakappa idi ko de tagunakangngi anakta, tamanfaatkangngi ro maggurue Korang. Iya. Nappani, engka toje tu kekuranganna. Iyatu ampai nanae idi tomatoanna paggurui mabbaca Fatihah. Idi paggurui mabbaca Fatihah anakta, namo de namakanja tajwidna jolo, taroni mangaji tau riolo. Iya, apa itu tau riolo mangaji ha kerre, ha lompo, ha makkuami tu. Iya, an'amta alaihim. Itu dega, tapi mega mopa imang makkokkoe pake iyaro imang-imang riolo kasi de tu name tasselle. Pangkato je ti macai selle. Iya. Iya. Iya, mega mo papake, makkadama tu iya, de to na salah, de mi natuju. Iya, iya, pa iya sange salah, ko nissange tujue najamai. Iya, iyo bukan nasaba makko metto miro nissange, makko miro. Jadi de na salah, de mi natuju. Iya, jadi accuni to kan. Iya. Tapi iya metto tu bacae, nomoro 12 okko aturanna imangnge. Urutan ke-12 itu suara. Jaji aja takkada makanja pi suarana tena wedding mancaji imang, de, tania. Tania. Tania suara. Yang pertama itu ahli fikih, baru yang kedua ahlul Quran. Jaji aja takkada matanre pi, de, maga senna makanja pi. Iya ko melo ipatama musabaka, isappai makanja suarana, pak lomba suara memang mi tauwe. Jaji aja nero, imatta tala standar makkada melo manengi pappada imanna Sudais, pajaiwi. Na iya imangnge jama-jamang mate, apa mate pi nappa engka tolai. Maka rajingi sappa. Maka rajingi. Iya ko kepala desa na de naganna sitau majjaba na make kame tolai. Iya. Mattoddo itai panre ti, de pa napaja mapesse timunna na tania na toddo. Iya, de to akko dokko, pokok aku mi kampokku mi ropa, de to. Iya. Jadi anakta kesempatan nasaba gurunna memang kiai muda. Makanya anak-anak kita dilatih. Iya. Dilatih di sini, tanu memang ni apa iya ko anak-anak mo itu nak guru, Pak, malemma. Pak, iya ku idi me Pak Guru je, weh, maraji-raji. Iya. Iya naha termasuk, Pak, lo makkeda, urasakan ni yasengnge korang, makkeda iya wettukku massikola SD, dega kesempatan lo mangaji, apa tuli mampi mi sapi. Depa tollo massikola najaji jama-jamangnge. Poda memang ni ko to manrele makkeda loko matu manu ipalette sapingnge, apinungi matu, loko lise ri wae darongnge, anu matu. Na depa tollo massikola na lima na jama-jama jaji. Bettuangan nangka memang na jama-jama pataja ko to rewa. Idi e. Jaji ero kassikolangnge to lia meni ri nama-nama ke garo matu pala yolo. Iya kare. Iyanaro palari aya lo pesantrengnge. Makkeda iya ko loka pesantrengnge massikola de na mappalete saping. Iya, namo rewa te de tau rewa de monro. Iya, tapi barakka'na ro paddongenna gurutta maga de bisa mangaji tapi to ko karo lo, aku taroni. Dan ternyata gurutta yang mengajarkan mengaji. Pak, iya tu korangnge de gaga baca pada-pada, Pak. Iya na de mubaca tellu tau taddeng. Rewa kalapa pemeng. Iya. Namo pura macca, namo pura pada temma. Iya na de na ngaji pemeng taddeng. Iya. Iya ko korang. Pada mi paka pala korang. Iya na kata limangngesso mi de nulangi dua lampanya tu taddeng. Iya, makkotiha. Nasaba tidak ada bacaan di dunia yang memang tidak akan hilang. Iya ko bahasa Indonesia, Pak, iya na pura na tamacca na mabbaca, namo 50 taung nappaki runtu tissa to baca, iya korangnge de makkalapa pemeng. Iya. Naro makkona naro tatajengi iya ko tannia idi nonroi na to salama, anakta pamatu passalamaki. Iya pi ko tannia anakta passalamaki, alaki anak nangka pa dipassalamaki. Acilakappa tu na 40, 10, engka to makkeda 40, engka to makkeda 12. 40 tu tau najello pakkapala korangnge wedding nale syafaat e. Masa mana cilakanna ku idi tanggungi pakkamajana na de najelloki makkeda iya besa wajareng apa tamato suruga. Pak, iya ko anakta melo ipakkapala de melo, pak liwa tau namanre. Tama ko hapalangnge, pak makkeda jitu pak ko to tama pesantrengnge. Tania pecok lada yanre, pecok tunru ladang. Iya, iya, de narasakan maneng. Iya, jadi makkotiha. Tapi barakka'na maki. Iya. Jadi wasiatkangi kesempatan okko he. Usahakangi addonasiki, de to tu namega, Pak. Makkeda iya pa 50 sabbu siuleng, 25 sabbu siuleng. Nah, iya ko depe tulle mani takibuarengngi anu Pak Desa belle-belle. Talengi belle-belle, ya, anu istilahnya, koin. Lengi ko bolana. Uleng-ulengi jempu. Namo ta 10, bayangkan ko sisebbu ko tabagi we, na ta 10 sebbu ise'na berarti 10 juta siuleng. Kan begitu. Nah, maka kan ja rekenna tu. Iya, belle-belle bawang talengi na liseri. Na masiri liseri 5 sebbu rupiah. Aja mota tario kiaseng makkeda yanu aja, makkeda matu yanu haji masa lima sabuna suma aja na nomoro bawang na tatariwi. Jadi itu penting untuk sebagai donasi untuk sikolata. Pak malomo patanai wite monri. Tapi engka barakatna tu. Saya wasiatkan kepada Nanda pakai salawat Jibril. Pakai salawat Jibril. Akka sisebbu siesso. Iya ko wenni Juma'i tabaca sisebbu nappaki massempajang sunnah hajat nappaki mellau doang. Minta apa yang kita butuhkan, insyaallah. Itu. Iya. Jadi, iya mitu ya upake, Pak Bu. Alhamdulillah, pondok yang saya bangun itu saya bersyukur. Dari tanah hanya 5 are, lebih ni siddi hettong. Iya, jadi saya bersyukur itu engka tanah de namelo te mabberengi, de to namelo balu. Saya minta 80 juta, de namelo balu. Tapi lama kelamaan, salawat Jibril barakatna salawat. Na de nabalu, nabbere bawang. Iya, jadi saya diwasiatkan itu pondok-pondok besar di Jawa itu saya bertanya ke kiainya, aga amalan bisa mendirikan pondok pesantren. Pesannya satu. Yang pertama, niatmu jolo nak mupakanjaki keikhlasan. Yang kedua, salawat. De nagaccau iko salawat tu. Tapi dia mengatakan salawat Jibril. Akka sisebbu siesso, bacai matteru itu 1001 hari. Tapi aja mupake mellau doang. Baca ko Siningi, baca ko Selasa, aja mellau doang baca bani. Wenni Jumapi nappa mupake mellau doang. Idi wedding tapake, Pak. Nengka gaga mi balu na cia tarala, iya tu tapake. Insyaallah. Ikhlas muki betul-betul baca salawat. Iya, engka anak dara cia laku, janda cia laku, ya betul tuh. Iya, itu tapake. Salawat Jibril itu. Yasengnge salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Engkami tau panrita malengngi kaidah makkeda, iyako melo ibaca, ibaca jo pabbukkana. Itu pabbukkana, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad." Iyaro, akka sisebbu. Iyako ibaca tu sisebbu, 10 mi siddi menne. Itu na sisebbu. Iya, 10 mi siddi menne itu. De na mette itu. Cicemmi itu udah 10 siddi menne. Jadi, iyanaro batta amalkan matteru. Tapi, iya di manana malolo-lolo e, umuru-umuru 40 la yawa, aja jolo na mega salawat tapake, istighfar tapegai. Iya. Jadi, de na malolo istighfar. Iya mi di 50 e na la yase, pegaini salawatta. Kura-kurangi ni istighfar, yase i salawat. Jadi, iya ko 50 ni umuru la yase, makanja ko 1000 salawat, 500 istighfar atau 100 istighfar. Tapi jadi tau malolo e, pegaiwi istighfar ta, kura-kurangi mi salawat. Magai, fungsinna tu istighfar e, nabukka pintunna dalle. Membuka pintu rezeki. Nah, jadi pegaiwi istighfar ta supaya semua pintu-pintu rezeki dibukakan. Dibukakan pintu jodoh, dibukakan pintu ini, itu supaya dibukakan. Istighfar ipegai. Baik istighfar pabbuka itu. Iya salawat e barakka. Makanya supaya mabbarakka waramparatta, mabbarakka wija-wijatta, mabbarakka keluargata. Jadi umur-umur 50 ke atas itu pegaini salawat. Dan juga lai mudahkangi moloiwi sakaratul maut. Nah, itu. Iya, tapi itulah kalau mau de itu nakkada malolo matoana lamane na tuo mo te tettai mate. Iya, aja na takkada de topa bajang. De, cuma itu kokkui kita di ilmu hikmah itu, ya, ngatta-ngattaki, makkeda gurutta tu, yako anak makkunrai pammulang anakta tu, nah, pertama itu berarti makkunrai itu le yolo mate. Nah, itu. Jangan tambah selang. Iya, ko aroane, nak aroane, ambo'na tu le yolo. Iya. Itu kalau di hikmah, Pak. Tapi itu tidak, bukan ilmu paten. Dia ilmu kebanyakan. Iya, kebanyakan. Makkeda gurutta, iya ko, istilahnya dari 100 orang, 90-an begitu. Makanya tu nakkeda gurutta, iyana tu nangka biasa ko makkeda mate anak pammulana makkunrai, makkeda, "Oh, natolak i ambo'na, anu, indo'na." Biasa mako tu, engka istilahnya itu. Itu karena hikmah itu, Pak. Bukan ilmu fikih itu. Tasappa ide tu leruntu tu, kalau pole kenro sidang kaji mako kapau-pau maneng itu. Termasuk itu ko anak pammulangnge sipa kanja'na tu ambo'na nala, tapi nalai sipa majana indo'na. Jadi apa kekurangan yang ada pada ibunya, engka tu maddekke ko anak pammulangnge. Kelebihan bapaknya ada di situ. Iya tu matu anak kedua sibalikanna, sipa makanja'na ambo'na, sipa majana ambo'na nala, sipa makanja'na indo'na nala. Itu di anak kedua. Ya ko engka baine yolli-yolli, de' na mette, gorei teppu-teppu asenna. Hene, de' na mette, mamako mina maka pitu matu, Pak, naseng magai. Lette lo ko tu anak pammulangnge matu. Iya. Jadi ada itu anunya. Jadi ulama-ulama kita itu kalau di hikmah itu dianukan. Apalagi ini kan dekat, ini bukan Muharram. Nah, macawe itu makkunrai sibuk. Nadapi 10 Muharram tu. Oh, ini mabbalanca. Padahal sitongenna kan tellu passurona Nabitta koro. Nomoro siddi, appuasaki, puasaki. Apa, dua ko tu duangngesso, arua, asera siba 10, makanya Tasu'a dengan Asyura. Tis'a kan sembilan, asyara kan 10, makanya maka de Tasu'a, puasa 9 Zulhijjah. Aga sana 9 Muharram. Nasaba kan uleng riolo Zulhijjah, mappuasaki okko aserana kan. Itu hari Arafah, makkeda Nabitta puasa di hari Arafah itu menghapuskan 1 tahun dosa yang akan datang. Tapi iya tosi tu ko puasa 10 Muharram, nasussui dosae sitaung labe'e. Nah, itu fungsinya. Yang kedua, nasuroki Nabitta mappanre, massidekka anre. Itu disunnahkan. Makanya, mappeca tu tauwe. Naseng bubur 10 Muharram, mappeca pitung rupa. Sitongenna tu pecae, wettunna mi telleng lino Nabi Dung. Pitung rupa anre napenre ko kappala'na, iya napaja telleng lino, 10-na Muharram nametti wae. Meloni kasi nasu iyaro no napaccio cedde maneng meni. Inaro nillau dong, tapaggennekengnga, engka tu kokorang aya'na tu paddoangenna tu. Diabadikan. Iyanatu napake pannasue supaya genna ianrena ko engka tamunna mega, tapi de' wappagurungngi. Iya. Jadi, pitung rupa anre iyatu, pitung rupa anre. Napasipulung, nappa nanasu. Dimintalah dengan perintah Allah, podangngi makkeda pegau waena, supaya genna mubali. Iyanatu passabarenna, ko engka aga-aga inasu na mega waena, mancaji pecai. Magi nengka pitung rupa, nasaba pitung rupa memang to anre nabawa. Iyanatu nakkeda peca pitung rupa. Jadi iya idi tau sugi aja natappeca. Tau kasi-asiemi suro mappeca, pa cedde modala'na namasawe. Makkero. Tapi iya dasar idi ogi e, magala to mattapaul, pitu naseng mattuju-tuju, peca, mappeca-peca, malomo-lomo pakkalinong. De sinala sia tu mappeca topa. Kan makkero. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu, Pak, tapaulnya lari ke situ. Jadi ini meni bawang, ha? Dua fungsinna, kapa engka hadis, al hadis au kama qal. Makkeda, nigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, pada ko napanre manengngi sininna umma'na Nabitta mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Makanya konitu tena gangkuliang mappanre. Kemudian yang ketiga, naanjurkan Nabitta, nasuroki tambaiwi dina balancana baineta. Bapak-bapak e biasa ko talengi di baineta tasseppulo mi sebbu, tapagennani 50 sebbu. Lomoiang yokkoro supaya masagene napake mabbalanca. Tapahanni? Makkuami tu. Mabe nangka si melli passero, melli batapi. Iye, makanya gurutta tapaul. Iyatu passero, makkeda sero-sero ni mala madecengi na iya mujama, paccappureng taung ije tu he. Taung baru he. Sero-sero ni mala madecengi tu pattapia, tapi-tapian ni dosamu muabbeangi mutaro makanja e. Pangkaukemmu maja abbeangi tu pattapia kan makkero. Passerringi makkeda, serrini roppoe. Eleggani dosamu, iyatu ampai suroki banyak istighfar di bulan Muharram. Tapi iyako hikmah de nakkoro. Iyatu pattapie napakewe, sibasajie nellie napake. Kega wettu napake? Iyako engka anak nasubbu kalimpau, iyanatu nala natettei. Makitu. Iya tosi tu passero e, de to tu napake, nagattumi tu ko sadena bempana. Iyako wenni napano patamani ko bempae. Apa, makkokko to mana tu dega bempa, Pak, engka na kerang anu to. Iya tu biasa bempa nappa tariwe, Pak, makkeda engka tu anunna. Saya dapat itu juga dari Pak Usman Balo, almarhum. Beliau itu luar biasa juga ilmunya. Aga naseng, makkeda iya ko engka passero napacuru te ko bempana, namo paddissengeng aga napake te de nulle bettu iya. Itu pesannya beliau. Kemudian melli passerring, de to napake iya tu nagattumi okko pintunna. Iyaro pintunna, mepi matinro, napasanrei, tapi nabalei, naponriasi didinna ko passerring, iya ko gemme'na naponriasi. Iya nangka panga melo menreki bolana, nappai makkalejja ko tu addengnge pesedding te ko tilalo. Dena menanre paremma tu teko napasanre ri passerringnge tu pintunna. Iyana tu napake to matoa riolo. Makkuamiro. Yo, po makkoko engkana CCTV. Kalau ada CCTV manenna. Nangka tau kedo tapi, "Assalamualaikum." Kayak gitu. Gitu. Jadi ini kan orang-orang dulu itu pakai seperti itu. Jadi makanya saya bilang ilmu itu memang, Pak, luas. Saya tu maderri kata kajenna-jenna, iya makin romana nalolongeng to matoatta riolo paddissengeng makko niga paggurui. Idi lagi nasiganrusuki sappa kenro mani monro. Kenapa dia bisa tahu bahwa ternyata saya mengatakan orang yang mengajarkan orang tua kita dulu ini bukan orang sembarang, pasti para wali. Ampai nakatangi massa, iya tu ampai pahanna to matoatta riolo maka kanja memang pammula, pakanjaki rampenna nyawana, nappa napammula yakin iya tu maka de mate ko de wanre iya gaga, naisseng mappammula bola lagi. Naccenneri nisseng makkeda gangka 15 tau de naonori wuju iya bola. Saya pernah dapat itu. Biasa tongka tau matoa tudang sibawa naseng we kanja pa bolana tena, tapi api nangatakeng. 2 taung mi aro bola nanre api. Itu memang ada ilmunya itu. Jadi, demi na iruntu, idi makkero nasaba tennia iyaro ya ilellu, pada mi dottoro. Iya ko dottoro ahli jantung mato, nappai mangolo te nasai jantung kan. Nasaba nisseng memang. Iyo poi di, de inrissa kada jantung gaje, mapeddi gaje, rona mage, makkuatu, Pak, Bu. Makanya ilmu itu masing-masing ada. Pada itu tanda-tanda kematian, ya, ko pura naggurui te, namo tau de nassempajang nisseng to makkeda macawe ni mate je. Ko pura naggurui, iya ko de nengka naggurui, namo passempajang, de tu nissengi. Begitu, jadi ilmu itu penting. Nah, ini. Kemudian yang terakhir tak dampengnya tadi 11 ini. Meka matteru lao Luwu Timur. Jadi saya ada acara di Luwu Timur. Mappasiterru mana menre si Juppandang leppa lao Balikpapan. Jadi, iya miro parellu sampaikangi tellu passalenga, tellu, nomoro siddi, aja titei-tei sikolata okkoe mate. Aja titei sikolata mate, agi-agi wedding tabantungengi, tabantungengi. Iya, namo de namega, polokko mui maegatta tu, makkeda 10 mi sebbu masirika seddi, de, aja. Namo 10 mi sebbu, ko iya mitu mannennungeng, insya Allah. Jadi, yakkibuaki sedekah subuh aga, assidekah subuh, ta 2000, ta 2000. Aja tacicengi, ta 2000, ta 2000. Pa eko tacicengi tu rogiki. Pa itu malaika iya mi nillau doa, ko to massumbang, eko de to massumbang, de nillau doa. Iya ko ciceng mi siuleng massumbang 20 to sera esso na istirahat malaika. Iyo, poko subuh si massumbang siki millau doa si malaika, subuh si massumbang siki de millau doa si. Iyo, poko ciceng mi tabbere makkeda malaika, illau doangi, istirahat ki. Tanggal 20 sera nampa illau doang. Metta ladai mattajeng. Alengi pokokna pekko carana na malaika, esso-esso millau doangi. Engka makkiro. Jadi usahakan sedekah itu setiap pagi. Iyanaro tapasipulung. Tabawani ciceng siuleng lokko pesantren, tapakkeda, tanongengi anakku tu. Iya. Saya tadi kasih tahu Pak Desa, bagusnya sebenarnya ini dibikinkan juga TK, RA. Atau RA, jadi massikola RA iko ele, ya ko rewengi TPA. Nah, iya. Jalangi supaya jalan manengi pendidikan. Nah, iyaro nanae ko RA apa manyameng, apa massalawa nanae massikiri. Aja nana iyaro tuli makkelo, topi saya bundar. Kega wettu ni pake iyaro. Naissa maneng mo nanae ko makkeda ko topi mallibu. Kalau tidak bundar bukan topi saya, kan aga se gunana iyelonge. Iya ko iya tu anu, Pak, cicak-cicak di dinding, kami mo gunana. Iya, cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap, napasengi. Kedai te cicak e ko renringi, makkalolo mammekko, anrena tu cicak e luttu, cicak e de naluttu. Luttu ga cicak? De, tapi sininna nanre cicca e luttu maneng. De naadele Puang Allah Ta'ala sitongenna ko to melo manu. Makkeda masa iya cicca de naluttu, nappa anrena luttu. Mestina luttu to alena. Tapi made naluttu. Tapi aga elongnge, diam-diam merayap, mamengko kasi, mamengko lolo-lolo, datang seekor nyamuk. Namo ellauwi, tennia cicca ellauwi. Ita kere he. Bettuangenna, jokka ko makkareso, aja mo muladde batemu makkareso, sabbarako, dalle e petu pole. Makkiro, iyanatu maknane tu cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Jadi, iya ko sabbara'mu ita, insya Allah, dalle e polewi. Makkiro, aja na ilellungi passa makkareso, lari ni lokor, lari lokor, tette 11 ni wenni to, yang kamu pis mappangerreng-ngerreng. Nega, terutama pattassi. Iya, pattassi la tu tette 12 wenni dega lampunna motoro'na. Massempajang te de, nassempajang battau kamu mappangerre-ngerre, tapi tokko mero de to nako ko mani. Iya ko taddengi barakka'na, Pak, dega ga tasororeng. Iya na melo si menre te takkanci si motoro e cappu si ngongkosokang. Makko itu, iya ko nu mabbarakka tu monro. Makanya usahakan nengka bantuan ta cedde tama ko sikola. Itu pentingnya saya wasiatkan. Saya mohon maaf atas segala kekurangan. Mudah-mudahan ini ada keberkahan untuk kita semua berjumpa di tempat ini. Mancaji saksi. Yonrongnge massikkiri mana, Pak? Makkedai Nabitta, tempat yang pernah kau tempati melakukan kebaikan itu akan menangis ketika kelak engkau wafat. Karena kita tidak tempati lagi beribadah. Makanya mamagi-magi napalampiri umuru'ta Puang Allah Ta'ala, napabbarakka tu tumutta. Tillau dongengi anakta, guru-gurunya mamagi-magi, Pak Desa, tillau dongeng. Tapi de tu gaga Pak Desa, tette tu kongka decengi jama, tette engka tantanganna. Iya. Tette de gaga Pak decengi jama, de gaga tantanganna. Maka de guru takali Sidenreng, iya kongka deceng mujama nengka tantanganna patterui. Iya kongka mujama deceng na de gaga tantanganna salai bawang. Iya, mako itu. Pak Luqmanul Hakim mako to. Ipakanjaki tu batae, majai batae, manoko tau. Maka nasa jauh ni mau betul-betul laleng. Makanja ilaleng itu, de tu nakkeda, "Weh, makanja ilaleng." De, aga penasa, cappu manukku naleppoto. De ga, tette i mako, Pak, de gaji. Iya tu yasengnge rupa tau de gaga. Luqmanul Hakim pura tesi. Podangi anak nangka runta, na elo muale, nirenreng. Narenreng untae anakna gerra, yaga nasa te tau pabanta na mana kadeni enreki untae na maka rawatang, magi anak laleng. Podangi anakna to menre na, pak bodoki gare, pak de to menre. Sana menre dua nole siddi kampong nasala tau palemmuna nyawana de manana manenna mite untana maka tana lo makkaduaiwi. Nasessa olokoloe, napodangi anakna noko nak matana ladde, masessa gare ko narenreng. Sana dapi siddi kampong nasala tau matoa palemmuna nyawana napalaleng anakna napalena makanya nyawana jase. Podangi anakna nasai, ko nape menre anakna iya malal. Sisana dapi siddi kampong nasa anak padorakana napalaleng ambona napa. Itu de gaga tuju. De nenre salai, menre duai salai, ambona malala salai, anakna malala salai, napodangi anakna nasang ala sisa ko pe tulu nak ne ripu nappa yessangi aga gaewe. De pa natama ko kampong nasa lesse ko to jangan melo lalo. Ide gaga tu iya aja na pokokna ko bicara tau lino melo ta mate ki. Iya, tidak bisa membuat semua orang senang. Itu aja kuncinya. Makanya tawakal ilallah. Itu pentingnya istikharah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.